こんにちは、こんばんは、ログです。今回もグラウンデッドやっていきます。一番最初のですね、イベントシーンといいますか、それをまずは見ていただきます。Did you hear something that sounded like a big far-off explosion? いや、こんなちっちゃい物体でですね、めちゃめちゃすごいなんかレーザービーム出ましたけども、一番最初にやらなくてはならない、もののクリアした後にですね、このレーザーが使えるようになって次に行けるようになります。いや、で、さっきのですね、レーザーが飛んでった場所ですね、向かっていくんですが、なんかもう、ちょっと色々しますと、それか、どんぐり潰しますけども、明らかになんかまがまがしいピンク色の炎といいますか、なんかエフェクトが見えますんで、そちらに向かわないといけないようです。ここ違うんかい。私なんでも、ちょっと落ちてるもんね、全部拾いたい人なんですけども、すいませんね、寄り道します。で、このゲームですね、どうやら一番最初にもあったように、ちっちゃくなったのを、大きく戻るために、いろんなストーリーをですね見ていくというもので、一番最初のイベントといいますか、そちらの場所に向かうところです。1年くらい前のゲームかな。もう私最近やり始めたんですけど、めっちゃ面白いです。この動画撮ってるのは、ちょっと前なのでストーリー自体はだいぶ進んでるんですが、なかなかに、いい難易度でやりがいがありますね。はい。で、こちらに向かっていくと、多くの木ですね。でっかい多くの木なので、マップでも見えますし、視界でもこんな感じででっかい木ですんで、どっからでも見える場所です。このピンク色の何なんですかね、この明らかに踏んだら体につくとやばそうななんか見た目してるんですけど、何でしたっけ、PS 粒子かなんかって書いてましたけど、体に当たって大丈夫なんかよ。はい。で、まず一番最初の研究所といいますか、そちらに入っていきます。こちらで、今からロボットに話しかけるんですけども、そのロボットがいろんなストーリーの説明とかですね、強化アイテムとか建物のレシピとかいろんなものを開放していく手伝いをしてくれます。This place is getting pinker by だんだんピンク色になってきてるようになって前も来たんかい。はい、なんかいろんなですね、機械が置いてあります。で、これが研究のやつですね。サイエンス。このサイエンスもいいんですけど、最初のブラーのアナゴさんばりのブラーも結構私好きですね、このゲーム。はい。で、こんな感じでいろんなものをこの機械で研究して、研究が終わるといろんなものが作れるようになっていくというシステムですね。なかなかに面白いです。はい。で、こんな感じで、いろんなものが作れるようになります。慰めのシロップってちょっと訳し方なんかなかったんですけど、慰めのシロップってちょっと違うものを想像してしまいます。はい。私変態なんでそこは気にしないでください。で、こんな感じでですね、要所要所に研究のなんかメモみたいなのがありますね。はい、ちょっと。で、これが、私だいぶやってるんですけど、未だにこの資源探査機っていうの使えないんですよね。どうやったらやれるのか。なんか面白いゲームなんですけど、ネット上に情報が割と少ないと言いますか、めっちゃある。樹液。はい。ここはですね、今なんか撮ってますけども、後で何回でも撮れますんで、あとこのウォータークーラーいいですね。アクアクララ。何回でも水を補給できます。はい。これが、垣根って書いてますけども、多分次に行くとこですね。多分と言いますか、そうなんですけども。で、ここが、なんかこんな感じでですね、認証できるところもありますけども、ちょっといろいろ見ていきます。で、こんな感じでですね、要所要所、研究所に大体ありますね。ストーリー、なんでちっちゃくなったかとかの、ストーリーのコメントが見れることができます。
まあおいおいですね、この辺はまとめた動画でも撮ろうかなと思っております。はい、なんかいっぱい書いてますけどもミツバチによって吸収されたって、なんか割としっかりとした翻訳がされてるゲームなんですけども、たまに面白いなんか語訳があったりしてよくありますね。洋芸あるあるで、なんか絶妙な言い間違い、こいつですね。はい、ここからがちょっとイベントになりますけれども、じゃあちょっと、話してみましょうか。 Thanks for the helping hand. I am Burgle, acting science manager for this project. I am also a robot. I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain. I suspect you were miniaturized by Dr. Tully's spacer device. Why are you here in the yard? I do not know. In fact, I cannot seem to recall much of anything. A recent power surge has caused a massive raw science containment explosion. This lab, as you can see, is a disaster. And what's worse, the explosion has disrupted my computing power. My memory banks are corrupted. Sorry to pile on the bad news, my new friend. How can I be of service? You are here, in the Oak Lab, built and used by Dr. Wendell Tully to experiment on all things small. This is the base of operations for conducting experiments in his yard. Dr. Tully is a brilliant scientist and inventor. He is also my creator. My initial protocol was to serve as the short-order cook of the future. However, I have been recently promoted to acting science manager to assist with his experiments. No doubt my previous work experience has been invaluable to Dr. Tully. Although, now that I am processing it, I have not seen him for several weeks. And now I cannot recall where he went. It must be my corrupted memory banks. It seems you and I are both a little discombobulated. Given my best calculations, your biomass has been subject to covalent spacing reduction via interatomic energy extraction. In other words, you have been shrunk. It is likely this was achieved using Dr. Wendell Tully's spacer platform, patent pending. Shrinking can be a traumatic experience for tiny human brains, and memory loss is a known side effect. Hopefully your memory will return in time. To return to your prior size, you would need to successfully activate Dr. Tully's spacer platform. Unfortunately, my readings indicate it is inoperable. It appears to have suffered several malfunctions from the explosion. I am sorry, but it appears you may be stranded here for some time until we find a solution. Haha! That is a great idea! Let me run a full diagnostic scan on it and see what we need to do to get it fixed up. Processing! Processing! Memory fault. Code 408B3000. Ominent OS script runtime error. Arg! I am sorry again. It appears I have sustained more damage to my memory chips than expected. Without those memories, I do not know how to repair the spacer. Dr. Tully used two types of chips to back up my memory. Auxiliary chips are small capacity chips used to store project data. If you find these, I should be able to help you learn new survival recipes. Super chips are special, and they are gold. They back up full directories of my memory system. If we are going to fix the spacer, that data is bound to be on a super chip. I suggest exploring the other labs in the backyard. Return with any memory chips you find. Dr. Tully has built many more labs throughout the yard. Each lab is used for various experimental procedures. I can upload their locations to your Scabby. Stand by. Processing. Processing. Error. Files not found. Code 632C404. Cheese and fries! The lab locations are missing from my memory banks too! But we are in luck. I was able to retrieve the location of one of the facilities.
the Hedge Lab. The Hedge Lab is the observation center of the yard and used for research on arachnid webbing. You will find the hedge near the house if you head southeast. The lab is located deep inside the hedge, sending the coordinates to your Scabby. Try to find the Hedge Lab first, but there is nothing stopping you from searching the yard for the other labs. Except, of course, thousands of angry, hungry insects. That reminds me, Dr. Tully locks the important labs with biometric scanners. You will need access for any chance of success. Head over to the ASL terminal and place your hand on the biometric scanner near it. Give it a moment to sync your signature into the mainframe. Once you are registered, you will be granted access to the ASL network of computers too. ASL grants access to daily work items, nay, tasks, nay, quests. Yes, quests. I will reward you raw science for each completed quest. In my science shop, you can trade raw science back for survival recipes from experiments that Wendell conducted when he was first exploring the yard. Log on to the ASL terminal over there and see what is available. Unless you have any other questions, you really should get started finding those shivs. And try not to die out there. Have an exponentially great day! はい、めっちゃ長いですね。結構ね、ババババババーとかなったりとか、結構面白い会話が聞きましたけども、かいつまんで言うと、彼のロボットの記憶を復活させるためにいろんなとこのチップ探してきてっていうのが、ストーリーの流れだそうです。では探索の方は次回以降の動画でいきたいと思います。では最後までご視聴ありがとうございました。ではでは。